Үтүө сарсыарданан саймааркай салгыннаах өссө биир сайыҥҥы күн үүммүтүнэн бука бары өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторун ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннотон өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн бэс ыйын онус күнэ. Бу нэдиэлэ устата эһигини кытта ыытааччы Алексей Лукин бииргэ булуоҕум. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Оттон бүгүҥҥү күн күҥҥэ история быыһын сэгэтэн көрөрөй буоллахха, 1807 сыллаахха сэрии сэбин сэбиргэлин оҥорор Ижевскай собуот төрүттэммит, билиҥҥитэ Калашников концерн. 1936 сыллаахха Москваҕа Союз мультфильм киностудия төрүттэммит уонна 1943 сыллаахха Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар бастакы шариковай ручканы патеннаабыттар. Ото биллэн турар бэсиэ барыта улуу тунахха түбэһэр, онон дьэ бу саамай алгыстаах кэм. Саха саныырынан үөһээҥи айыылар орто дойдуга хаһааҥҥытааҕар да чугаһыыллар, бу ый балаһын тухары ыһыахтар буолаллар. Биллэн турар, ыһыахтар айыылартан алгыс ыларга анаан оҥоһуллаллар. Кыдьык оттон самаан сайыммыт салаллан кэлэн дьэ сатыылаан аҕай турар кэмэ, билигин дьэ үрүҥ күннэрбит үүннүлэр, куйаас бай күннэр тураллар, онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 10-15 градус сылаас, күнүһүн 20-23 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 13-17, күнүһүн 20-23 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 9-12 градус сылаас, күнүһүн 17-22, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11-15, күнүһүн 22-25 градус куйаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 15-18 градус сылаас, күнүһүн 20-23 градус сылаас буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 11-12 градус сылаас, күнүһүн 23 градуска тиийэ сылыйыа. Халыма Дигэр улуустарыгар бу сарсыарда 12-18, күнүһүн 13-25, Дьааҥыга бу сарсыарда 14 сүүрбэ, күнүһүн 23, 27 градус куйаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 4-16, күнүһүн салгын температурата 17, 24 градуска тиийэ сылыйыа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күн устата сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 24-26 градус куйаас буолуоҕа. Дьэ, халлааммыт туруга итинник. Оннуттан кырдьык билигин куйаас үчүгэй күннэр саҕаланнылар. Бэл диэтэр, онтон билигин Инстаграм ситимигэр көрдөххө, ватсабынан да көрдөххө, бэлиэр сөтүөлээн эрэллэр эбит. Ол да буоллар, ото ууга сэрэхтээх буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон эһиэхэ анаан WhatsApp нүөмэрдээхпит. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Эһиги онно кылгас тэттик сонуннаргытын ытыаххытын сөп, истиҥ илдьиттэргитин, Маны тэҥэ маарын этэн аһарбытым курдук бүгүн Союз мультфильм төрүттэммит күнэ. Дьэ мин биир бэйэм мультигы билигин даҕаны көрөргө сүрдээҕин сөбүлүүбүн, астынабын. Эһиги отто күндү көрөөччүм. Эмиэ баҕар көрөргүт буолуо, ханнык мультиктары, сэбиэскэй мультиктары быдан ордорон көрөҕүтүй? Билигин даҕаны мультиктары көрөҕүт туһуох бу ыйытыыларга эмиэ эһэ бэйэҕит санааларгытын ыытыаххытын сөп WhatsApp-ка. Мин быыс арыт этэр булларбын бириэмэ көстөрүнэн ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Ото биһи биэриибитин салгыы ыытабыт, ол курдук дьэ бүгүн Арассыыйаҕа фермер күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха дьэ саха киһитин төрүт дьарыгын тутан олорор фермердэр Уонна үүт, эт аһын оҥорор кооперативтар бу күннэргэ ыһыахтара буолан ааста. Дьэ бу улахан тэрээһин туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэпсии кэллэ. Артемьев Александр Еремеевич республикатааҕы фермердэр уонна кооперативтар ассоциацияларын президенэ. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьэ бастатан туран бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн фермердэр күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу күннэргэ Чурапчы улууһугар Төлөй нэһилиэгэр бу Российскай Федерация үтүөлээх фермерэ, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын. үтүөлээх үлэһитэ Василий Васильевич Смирников бу төрөөбүтэ 65 сылыгар аналлаах бу фермердэр, кооперативтэр ыһыахтара буолан ааста. Дьэ бу тэрээһин туһунан баалыста кэпсээн. Так, че, үтүө астынан буллун бастыбыллаах хакаһырын олохтоохторо уонна бу түгэнинэн туһунан бүгүн Россия таһымыгар фермер күнэ официальный бырааһынньык бэлиэтинэр күнэ. Онон товары оҥорооччулары быытыы хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, бүгүн фермерскэй хаһаайыстыба чилиэттэрин, сельхоз кооператив чилиэттэрин итиитик истинник ардалыма көбүллээн. Оттон бу сыллаата көскө кулуйбут ыһыахпыт быйыл Баһылы Семенников 65 саадан гар ананан Чурапчы оройуонун Төлөй нэһилиэгэр кинигэ сүрэхтэниитинэн хааланна. Бу кинигэ сүрэхтэниитигэр оттон олус элбэх киһи кэлэн нэһилиэнньэ кыттан кинигэни иилээн-хаҕалаан Баһылай Михайлович таһаарда. Биһиги бары киэн туттар журналиспыт Никиперев киниэхэ көмөлөһөн Мария Михайловна Савина диэн Чурапчы ассоциациятын председателэ олус күүскүллээтэ уонна үбүлээһинигэр Чурапчы оройуона тыа хаһаайыстыба министерствота уонна биһиги ассоциация көмөлөөн 300 экземплярга аан бастакы күн сирин көрбүт Саха сирин киэн туттар бааһынайдара диэн серия быһыытынан таҕыста. Уонна инники түөртэ бу ыллаата маннык таххан иһэн баар хуох үлэлии-хамсыы сылдьар, биһиги кэбитэр хуох буолбут, бүгүн сынньалаҥҥа олорор биһи бастыҥ фермердэбит үлэлэрин уопуттарын тарҕатыыга анаммыт туох буолар. Кытык серия быһыытынан тахсар. Серия быһыытынан тахха туруоҕа. Уоннаттан бу кэмҥэ эмиэ биһиги бэйэбит республикатааҕы сэбиэппит мунньаҕа буолан манна кэккэ вопростары көрдүбүт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ республикаҕа элбэх туруорсуулаах Иван Петрович Пономарев, Михаил Семенович Седалищев курдук фермердэр аһаҕас суруктарын дьүүллэһиттэ аһаҕалаан күннээҕи бэйэбит повесткабытыгар киирбит вопростары дьүүллэстибит. Төһө элбэх киһи кыттыынылла бу ыһыахха? Хас улууста кэллэ? Оттон иккис күнүнэн бу республика фермердэрин кооперативтин ыһыаҕа буолла. Маннаттан биһиги бу Мээндийэ алааһыгар Баһылай Баһылайбыс сайылыгар кини олорбут үлээбэ хамсаабыт сиригэр-уотугар буолла. Маннаттан бүгүн күн 12 оройуон кыттан сүүстэн тахха фермер уонна сельхоз кооператив кыттыныллылар. Онон бу тэрээһиҥҥэ биһиги киэн тутта аттыбыт министрбит Александр Павлович Атласов кыттыынылла. Ыччат министрэ Степан Анатольевич Саргыдаев биһиги ассоциацияны кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ өссө соглашение баттастыбыт быһыах кэмигэр. Онон Ил Түмэн Государственный мунньах сис комитетын председателэ Андрей Михайлович Находкин кыттыыны ылыыта Мэҥэ Хаҥалас оройуонун баһылыга Николай Прокопьевич Старостин кини биһиэхэ соҕотох оройуон баһылыга ассоциациябыт салайааччыта буолар Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар маннык кыттыылаах улахан кэккэ бэйэбит президеннэрбит Гаврил Гаврилович Сивцев, Михаил Семенович Санников, Алексей Алексеевич Гуляев кыттыыны ыланнар бырааһынньыкпытын киэргэппиттэр махтанабын. Уонна бу бырааһынньык ыһыах түмүгүнэн элбэх күрэхтэһии буолан команда түмүккэ бастакы миэстэни иккис сылын Фабруччи Мэҥэ Хаҥалас командата биир да мэлдьэҕэ суох бастаан кубокпытын төһө дьэ кубокпын иккистээн илдьэ барда. Иккис миэстэҕэ хаһаайыттар Чурапчылар таҕыстылар. Үһүс миэстэҕэ быйыл Амма оройуона таххан үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ үксээтэ уонна биһиги бу ыһыахпытын хаамай биир биһирэнэр конкурсунан буолла. Бэйэбит үлэлии-хамсыы сылдьыбыт төрөппүттэрбитин утумнааччылар диэн күрэххэ Эттэ оройуонтан кыттыыны ылбыттарыттан Гран-при хаһаайынынан Анна Фомина Амматтан буолла. Сарыал Титов бастакы миэстэни Хаҥалас оройуонуттан, Николай Демьянов иккис миэстэни Чурапчы оройуонуттан уонна Виталина Попова диэн биһи эдэр фермербит Таатта оройуонуттан үһүс миэстэни ыланнар үөрдүлэр-көттүлэр. Оттон бириис спонсорство өттүнэн эттэххэ олус элбэх бириис хомуллан дьоһун бириистэри туруораммыт уонна бэйэбит хас биирдии ассоциация бэйэлэрэ килии-үстүү бириистээх кэлэннэр бары көрүҥҥэ кыттыбыт дьон барыта бириистэнэн үөрэн-көтөн дуоһуйан бардылар уонна түгэнинэн туһанаммын мин оттон бу биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл буолбут спонсорбытыгар эмиэ бу эфиринэн бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ото ити бу бэрт интэриэһинэй күрэхтиэтиҥ төрүт дьарыкпыт ыччаттарбыт утумнууллар диэн. Ити туох түһүмэхтэртэн турар быһыылаах? Ити түһүмэххэ биһиги этэргэ дылы бэйэбит өй-санаа өттүнэн, талааммытынан, күүспүтүнэн-уохпутунан олус тыҥааһыннаах улахан тэрээһиннээх күрэхтии буолла. Онон бу Анна Фоминаттан икки уолу кыайан туран бастаан оттон дьиҥ чахчы кини бэйэтэ бүгүн эдэр фермер быһыытынан бу эргэ бэскэ олорор Фоминнар кинииттэрин быһыытынан бу дьиэ кэргэн бүгүс аанана аахтаххыттан төрдүс пиэрмэскэ хаһаайыстыба буолар. Онон. Дьин чахчы бу утум, ситим диэн өйдөбүлгэ сыллаата маннык күрэх буолуоҕа. Оннуттан бу быйыл көрөн көрдөхпүнэ урут биһиги наар бэйэбит фермердэр курдук өйдүүппүт, онтон бу кэккэ икки сылын совхоз кооперативтар киирэннэр чилиэн буланнар муну перерабатывающай улахан тэрилтэлэр киирэннэр холобура биһиэхэ аныгы инники өттүгэр кинилэргэ аналлаах эмиэ туспа күрэх баар буолуон баҕарабын бэйэлэрин этэргэ туохтарыгар үлэлири хамнастары туһалаах булар гына. Александр Емельевич, бу түһэссе да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онно өссө төгүл бу Россияҕа фермер күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Быһаччы үлэлэһэ сылдьар киһини, оннуттан инникитин бу республикаҕа кырдьык олохтоох продукция продукциянан хааччылла, онтон дьон-сэргэ астына дуоһуйа, оттон доруобуйата бөҕөргүү туруоҕа диэн эрэллээхпин. Күндү көрөөччүлэр, күндү көрөөччүлэр биһи биэриибит салҕанан барар. Билигин оттон кырдьык ыһыахтарбыт чугаһаатылар, киһи барыта билигин кэрэ аймах халадаай ырбаахы, кэһииччик кэтэр, эр дьон оттон биллэн турар эр киһи соно, конзол курдук ааттааннар эмиэ тиктэрэ кэтэ сылдьаллар. Бэл диэтэр биһи кырачааннарбыт эмиэ билигин сахалыы таҥна сылдьаллар оттон киһи эрэ хараҕын үөрдэр. Онуоха дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан «Золотник» салон бэртээхэй сонуннаах буолла. Сиһилии Карина Семенова кэпсиир. Бэс ыйа ыһыах ыйа, бэс ыйа айылҕа тыллар бэлиэ кэмэ. Үөһээҥҥи үрүҥ айыылар сиргэ саамай чугаһаан турар кэмнэригэр сүгүрүйэр, алгыс ылар ытык күммүтүн ох курдук оҥостон, сибэкки курдук симэнэн көрсөрбүтүн саха омуга өбүгэ саҕаттан биһириибит. Ыһыах күн кынталдьыйбыт кэрэ аҥаардар киэргэнэн, симэнэн, олоҥхоҕо хоһуллар Туйаарыма Куону санаталлар. Ыһыаҕынан сибээстээн Золотник ювелирнай салоҥҥа мин киэргэл, симэх, ытарҕа, биһилэх көрүнэ кэллим. Кэрэни сырдыгы саҕар Золотник ювелирнай салона олохтоохтору уонна ыалдьыттары үрүн, кыһыл көмүс киэргэллэргэ араас чэпчэтиилэринэн маанылыыр. Золотник бары салоннарыгар кэлэн 60 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчээбит көмүстэри атылаһыаххытын, көрүнүөххүтүн сөп. Золотник салоннарыгар барыларыгар цепочкаларга кыһыл көмүскэ 60 бырыһыан скидка буолар. Онно атын көмүскэ 5 бырыһыан скидка, онтон үрүҥ көмүскэ 25 бырыһыаҥҥа дылы скидка буолар. Чэпчэтиилэр 5 ыйын 7 күнүттэн 21 күнүгэр дылы буолар. Чэпчэтии бэс ыйын сэттис күнүттэн 21 күннэригэр тиийэ уопсайа 14 хонук устата ыытыллыаҕа. Манна саҥа үрүн кыһыл көмүс киэргэллэр, бастыҥалар илин кэбиһэрдэр баар буолуохтара. Онтон эр дьон өттө сахалыы сон курдарын, быһыччалары уонна быһахтары көрүнүөххүтүн сөп. Золотник ювелирный салон бастыҥнартан бастыҥ диһаныбын Саха Республикабытыгар уонна куруук үнники күөҥҥэ сылдьар ювелирный салон. Уонна дьэ урут студенны сылдьар бириэмэбиттэн куруук манна сөбүлээн, кыһыл көмүс да буоллун, үрүҥ көмүс да буоллун, куруук үчүгэй баай удамыр скидкалардаах, ону туһанан куруук манна кэлэн ылааччым, бэйэбэр эрэ буолбакка, чугас дьоммор бэлэх курдук эмиэ ылааччым. Холобура бу түгэнинэн туһанан, мин бу ийэбэр сотору төрөөбүт күнэ буолар, киниэхэ наһаа үчүгэй бэлэх ыллым. Бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыаны, тапталы бигэргэтэн, эдэр дьон кэрэ аҥааргытыгар, күн күбэй ийэлэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар түгэни туһанан бэлэх оҥоруоххутун сөп. Үрүҥ тунах ыһыаҕы уруйдуу, саха саҥа дьылын айхаллыы, кэрэни сырдыгы саҕар Золотник салонун кытта көрсүн. Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэлэр ааҕан иһитиннэриэм. Ол курдук күндүтүк саныыр бырааппытын, убайбытын Явловскай Пантелеймон Витальевыһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ куруук күүс-көмө буолаҕын биһиги эйигиннэн киэҥ туттабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, эдьиийдэриҥ Татьяна, Евдокия, быраатыҥ Виталий ыыталлар. Үтүө сарсыарданнан бэҕэһээ Саха сирэ биэриигэ Герасимова Федосия Николаевнаны көрөн олус үөрдүм, 75 сааһынан эҕэрдэлиибин уонна социальнай харалта үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэ диэн ыыталлар. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ WhatsApp нүөмэригэр быыс арыттарай булларбын ааҕан иһитиннэриэҕим. Мара этэн аһарбытым курдук дьэ бүгүн 1936 сыллаах Москваҕа Союз мультфильм киностудия төрүттэммит. Онон дьэ билигин эһиэхэ анаан дьэ бу телестудия төрүттэниитин туһунан историяттан быһа тардан көрдөрүөххэ. Союз мультфильм тэриллиэҕиттэн ыла ити кэминээҥи оҕолор олохторо өссө сэргэхсийбит, киргэйбит. Аан бастакы «В Африке жарко» диэн өҥө суох мультик 1936 сыллаахха тахсыбыт. Бу мультигы үгүс киһи өйдүүр буолуохтаах. Бастакы саҕалааһын кэннэ сыл буолан баран өҥнөөх мультиктар утуу-субуу тахсан барбыттар. 1947 сыллаахха бастакы толору метражтаах «Конек-горбунок» диэн уруһуй мультик күн сирин көрөн кырачааннары үөрдүбүт. На земле и под землей он товарищ будет твой. Кэлин 6-17 сылларга элбэх сериялээх мультиктар тахсыталаабыттар. Холобура Маугли, Малыш и Карлсон. Как тебя зовут? Меня? Ну, не меня же, тебя. М малыш. Ух, малыш. Нет, надо вот так, вот как меня зовут. Карлсон, который живет на крыше. Умка, ну погоди. А все бегут, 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 бегут. Бременские музыканты, Винни-Пух, Крокодил Гена, уонна да атыттар. Дьэ бу курдук төһө да кэм кэрдиис аастар даҕаны бу хэбиэскэ мультиктар ааспыт кэм кэрэһитэ буоланнар билигин даҕаны дьону-сэргэни үөрдэ тураллар. Онто быйыл сайын үп-харчы эйгэтигэр кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук хапытаалы амнистиялааһын, ипотекалаах дьоҥҥо каникул, дьиэ тутууга өлүүлээхтэргэ көмө, иэс бириигэ кредиттээһиҥҥэ хааччах туһунан Уһук Илиҥнээҕи баан иһитиннэрэр. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн дойду үрдүнэн АСАГА, ДСАГА страховой компанияларга үп-мал мөккүөрүн бэрээдэктээһин, хонтуруоллааһын чааһа киһи быраабыгар боломуочунайга бэриллиэҕэ. Саҥа ылыныы олохтоохтор үп-харчы рыногар итэҕэллээх уонна мөккүөр үөскээбэтин туһуттан киирдэ. От ыйын маҥнайгы күнүттэн заемщиктарга анаан бырыһыаҥҥа хааччах киирдэ. Ол курдук биир сылга потребительскай кредиттээһиҥҥэ уонна иэс ылыыга эбии төлөөһүн кыччыаҕа. Бырыһыан, хамыыһыйа, Штраф уонна отойку төлөбүрдэрэ уопсай кредит кээмэйиттэн икки эрэ төгүлгэ диэри үрдүөн сөп. Холобур, кредиттээһиҥҥэ уонна иэс ылыыга бырыһыан ставката саамай үрдээбитэ күҥҥэ биир сыалай 5 бырыһыантан 1 бырыһыаҥҥа тиийэ халбаҥныахтаах. Бу саҥа киирбит быһаарыныы кыра кредиттэртэн ураты барыларыгар үлэлиэҕэ. Маны тэҥэ от ыйын саҥатыттан хамсаабат баайы-дуолу дольщиктарга атыылааһын эскроу счетун нөҥүө ааһыаҕа. Дьиэ тутааччы тутуу кэмигэр бэйэ харчытын эбэтэр баантан ылбыт харчыны туһанар буолуоҕа. Хайа эмит дольщик хамсаабат баайын-дуолун дьиҥ хаһаайынынан докумуоҥҥа бигэргэтилиннэҕинэ биирдэ дьиэ тутааччы кини харчытын туһанар бырааптанар. Өскөтүн тутар хампаанньа дьиэни туттарыыга кэккэ мэһэйдэри, кыһалҕалары көрүстэҕинэ, баан дольщиктарга харчытын төннөрөр. Эбэтэр бааҥҥа куттал үөскүүр түгэнигэр дольщиктары судаарыстыба эскроу счетун нөҥүө көмүскүүр. Бу бэрээдэк сыала-соруга албыннаппыт дольщиктарга суоһуур куттал эппиэтинэһэ мантан ыла бааҥҥа уонна дьиэ тутааччыларга буолуоҕа. От ыйын 31 күнүттэн ипотекалаах дьон кэккэ кыһалҕалары олох очуругар түбэстэхтэринэ ыйын аайы төлүүр төлөбүрдэрин кыччатыахтарын эбэтэр тохтотуохтарын сөп буолар. Заемщик бэйэтэ ханнык кэмҥэ уонна хас суумманы төлүүрүн бэйэтэ ыйар буолар. Бу өҥөнөн саҥа ипотеканы былаанныыр уонна ылбыт дьон туһаныахтарын сөп. Льготанан биир киһи биирдэ эрэ туттар кыахтаах. Маныаха төрүөттэр үлэни сүтэрии, доруобуйата айгыраан бастакы, иккис группалаах инбэлиит буолар түгэнигэр уонна 2 ыйтан тахса субуруччу үлэтэ суоҕунан ааҕылыннаҕына. 2019 сыл бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн 2020 сыл олунньу ый 29 күнүгэр диэри дойду үрдүнэн үһүс хапытаалы амнистиялааһын буолуоҕа. Бу кэм устата баҕалаах дьон кыраныысса таһыгар баайдаах, счеттаах, компаниялаах буолахтарына декларация түһэриэхтэрин сөп. Үптэрин харчыларын манна баар счеттарыгар көһөрүөхтэрин наада, онтон компаниялар анаммыт административнай оройуоннарга, ол эбэтэр Приморскай кыраайга уонна Калининград облаһыгар регистрацияланыахтарын наада буолар. Бэс ыйын ахсыс күнүгэр дойду үрдүнэн социальнай үлэһит күнэ бэлиэтэммитэ. Онуоха дьэ бүгүн сарсыарда мин эмиэ ыалдьыттаах олоробун. Ол курдук Оксана Семеновна Соболева Хатас нэһилиэгин социальнай үлэһитэ. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бастатан туран дьэ бу ааспыт идэлээх бырааһынньыккытынан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Опсанан эн бу бу социальнай эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Мин бу социальнай үлэһитинэн 1998 сыллаахтан үлэлии сылдьабын. Урут директорбыт Семенов Гаврил Гаврильевич этэ. Билигин буоллаҕына Хатаска үлэлии сылдьабын. Үлэлээбитим 21 сыл буолла. Ырааппыт эбиттэр. Бу Хатаска хас буолан үлэлиигитий? Үс социальный үлэһиттээхпит. Онно хэттели кырдьаҕастары көрөбүт. Хэттели. Аха, хэттели киһилээхпит. Тура энде бу күннээҕи үлэҥ күнэ хайдах аҕаланар? Хассыарда утуйан турдуҥ, уонна? Хассыарда утуйан турдум, уонна дьэ кырдьаҕаспар барабын. Хассыарда хассыарда тоже маҕаһыыҥҥа сылдьан барабын, продуктатын илдьэбин, хассыарда күннээҕи үс күн, икки күннээҕи аһын илдьэ барабын, тиийэн давлениетын мээрэйдиибин уонна эмин төмүн доруобуйатын көрөбүн, кэпсэтэбин, истэбин, самочувствиетын көрөн билэ сатыыбын хайдаҕын уонна аһын, эмин, им барытын хааччыйабыт күннээҕитин. Ити көрөр кырдьаҕастаргыт соҕотох кырдьаҕастар дуу? Хорохтор мин биир соҕотох олох кырдьаҕастаахпын. Уонна аттарым оҕолордоохтор, оҕолоро куоракка олороллор, атын сиргэ олороллор, оҕолор иһин биир уонна үлэһиттэрэ, например, үлэлиир куоракка үлэлиир буолахтарына оҕолор хасыр да бараллар уонна киэһэ кэлэллэр була. Бу тоҕуһан саастаах эмээхсин бэйэтэ дьиэтигэр соҕотох хаалан хаалар. Ону биһи бу социальнай үлэһиттэр иһин биир көрөн, истэн көрөбүт, истэбит диэх. Уопсайынан бу кырдьаҕас дьон ордук туох кыһалҕалаахтарый? Ата кыһалҕалара диэн иһин биир кырдьаҕас киһи элбэх буолла. Биһилэргэ буоллаҕына илии, атах, харах, кулгаах курдук буолабыт. Онно балыыһаҕа илдьэн көрдөрөбүт. Сельскэй уонна уларыйыыта куораттааҕыттан туох диэн тас үлэ элбэх. Кыһын хаар күрдьээһинэ, муус киллэрээһинэ, урут өссө от оттор мас бэлэмниир этибит, билигин хата газ буолан онтукабыт суох. Арый да чэпчээтэ. Арый да иһин чэпчээтэ үлэбит. Уонна Ото бу кырдьаҕас киһини кытта билин учулай тэхэ туспа сыһыан хайыахха наада, индивидуальный подход курдук баар буолуон наада буолуо дии. Ото кырдьаҕас киһин араас характердаах буолла. Хорох хапрыыс, уонна күнүнэн илэр гине доруобуйаларыттан эмиэ буолар. Тутулуктаах. Онон биһи кэлэн хим биир отын опыткыттан биллэр ити. Төһө өр үлэлиигин да опытын элбэх буолан бу бабушкаан кытта хим биир уопсай тыл булаан кырдьаҕас киһигин кытары. Онон онно олох конфликтаһымыаххын наада, өйүөххүн наада, кырдьаҕас киһини өйдүөххэ наада. Кыдьык отон бу хаастаах киһи төһөннөн саһарын истэҕинэ били оҕотук оҕус буолар дииллэр дии. Ити бар да? Оҕотук соҕус буолар. Уопсайынан оннук хин биир олу аҕуон хаастарыттан иһин хин кыдьан истэхтэрэ оҕолорун оҕо курдук буолан иһэллэр ону кыратык хин биир оҕо курдук көрөҕүн илэри оҕолорго холоон көрөҕүн. Онтон тоҕуһаннаахтар олох хин хорох ото сэнэх эмээхситтэр бааллар. Тоҕуһаннаахтар даҕаны куоракка эгин мероприятияларга барар бабушкалар эмиэ бааллар. Ото дьэ бу үчүгэй медаль кетен буран бу туох медали? Бу мин аҕыйах күннээҕитэ Буролу сылдьар диэххэ отличник социальной службы буолбутум. Эй, хата дьэ. Бу хитбе бии хылы быһа үлэлээн бар кыдьык батта. Аха. Отон бу үлэбин сыаналаабыттар. Оннук ээ. Туохта буолар буоллаа. Дьэ, уопсана бу социальный үлэһит хайдах булуохтааҕый, хайдах майгылаах киһиний бу? Социальный үлэһит оттон иһин тулуурдаах, спокойнай, хин киириилээх таххылаах дьаһаныыбын той араас тэрилтэ сылдьабыт бээ хин кэпсэтэн ипситэн иһиэхпитин наада кырдьаҕастарбыт иннилэригэр түһэн илэр проблемаларын быһаарыахпытын наада онон билигин буоллаҕына биһи директорбыт Наталья Николаевна Пахомова наһаа элбэх инновационнай программалары үлэлэри киллэрбитэ онон үлэлиибит Оһолен чэ многофункциональный тэрилтэ учреждениебыт онон онон биллэбит. Былырыын республиканскай буолбуппут. Онон түөт филиаллаахпыт. Түөт райоҥҥа. Үлэ барар эбит. Кыжа тобу социальный педагог бэйэтэ хессере да буолан ылар, бэйэтэ психолог даҕаны ди, онно отто педагог да курдук буолар буоллаа ди. Сөп бу тиһаса да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабын, оннуттан бу үлэҥ сыаналаммытынан эҕэрдэлиибин, онно үлэҕэр хамнаскар ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Билигин биһи кылгас реклама барабыт. холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онно бу нэдиэлэ устата эһигини кытта ыытааччы Алексей Лукин бииргэ буолабын. Бүгүн бэс ыйын онус күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Маарын ыйыппытым. Бүгүн Союз мультфильм төрүттэммит күнэ. Онон дьэ эһиги бу сэбиэскэй саҕана мультиктары билигин көрөҕүт дуо? Онно ханнык мультиктары сөбүлээн көрөҕүт диэн ыйыппытым. Онуоха боһуруйаллар. Биһиги кыра сылдьан Өрөбүл күн оҕо библиотекатыгар саҥата суох, ол эрээри өҥнөөх Ну, погоди мультигы көрөн кэлэр этибит. Наһаа күүтэрбит ол күнү диэн ыыталлар. Онно өссө биир көрөөччүбүт суруйар Ну, погоди, хаамый сөбүлүүр мультигым диэбиттэр. Онно манна хоһоон бөҕөнү ыыталлар. Үтүө күн буолуохун, аламай күн сыламынан Саха дьонугар кэтэһиилээх ыһыахпыт кэлэрэ чугаһаата, сир-сир аайы ыһыахтар буолуохтара. Самаан сайын ыһыаҕа кэлэн иһэринэн өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ саха дьоно ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабын сахам дьонугар диэн Галина Петровна Лэгэнтэй Тиитэптэр Төҥүрүттэн ыыталлар. Дьэ бу курдук истиҥ илдьиттэргитин, тэттик сонуннаргытын батсааппыт нүмеригэр ыытыҥ 8 914 279 22 62 нүмергэ. Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Суола бөһүөлэгэр Матрена Петровна Степанова өбүгэ төрүт дьарыгын сайыннарар туһугар далбар түмсүүнү үлэлэтэр. Бу түмсүү кылынан, кыбытыылаах тигииннэн уонна сахалыы таҥас тигиитинэн айымньылаахтык үлэлээн хамсаан аҕыйах сыл иһигэр нэһилиэк олоҕун сэргэхситтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ саха норуота илиитинэн айан-тутан оҥорон таһаарар үйэлээх үгэстэрин бэрт хорутуулаахтык сайыннарарга үлэлэһэллэр. Бу дириҥ ис хоһоонноох дьаһалга олоҕуран оччолорго Суола бөһүөлэгэр баһылыктыы олорор Владимир Шарин олохтоохтор кылынан өрүү сатабылыгар ылыстыннар диэн бэйэтэ булан-талан сылгы сиэлин аҕалан Матрена Петровнаҕа туттарбыт. Онтон саҕалаан нэһилиэк дьахталларын далбар түмсүүтэ тэриллэн барбыт. Тан сиэл тыытыллар, онтон тыытан баран сааһыланар, онтон дьэ хатыллар. Онно икки кыыспыт үчүгэйдик хатыыллар этэ. Мин бэйэм даҕаны үчүгэйдик хатаабат этим, ол кыргыттартан дьэ үөрэнэммит хаҕалаабыппыт. Онтон өрүүнү буллаҕына мастер-класстарга гин сылдьыбытым ити 2013-кэ үстэргэ-түөртэргэ, онтон үөрэтэммин уопсайынан дьахтар киһи садаабата диэн суох, кыратык хараҕынан өрө көрүөн наада. Далбардар биирдии бэйэбитигэр сэлээппэ, сыпсыыка уонна дэйбиир оҥостобут диэн саҕалаан баран, дьарыктарыгар олус умсугуйан хаалан, олбохторго, сорохтор хайыы-үйэ икки-үс сэлээппэлэригэр тиийэ үлэлэһэ сылдьаллар. Кыл оҥоһук үлэтэ сырата элбэх Аны былаана бары үлэһит дьоннор ол иһин киэһэттэн киэһэ кулууппутугар мустабыт. Туох уонна бириэмэлэрэ суох бириэмэлэрэ гин суох буоллахтарына дьиэлэригэр задание ыланнар илдьэ бараллар. Онтукайдарын хайаан да аныгыскы аһасыҥ кэлиилэригэр оҥорон аҕалан бэлэмнээн аҕалаллар. Онон онон элбэтэ элбэх буоламмыт сөрүөбүтүн чэ биир ый биир ыйынан игин бүтэрэбит. Сыл ахсын улуус үрдүнэн ыытыллар культура уонна спорт эстафетата нэһилиэк дьонун сүрдээх түмэн үлэлэтэр улахан суолталаах тэрээһин. Манна быыстапка көрүүтүгэр түмсүүнэн тигиллибит өбүгэ саҕаттан кэлбит оҥоһуктарга улахан сыанабылы биэрэллэр. Онно далбардар сахалыы таҥас комплегын тигэн, Маны тэҥэ ат симэҕин тиһэҕэр тиэрдэн ситиһиилээх үлэлэрин түмүгүттэн үөрүүлэрэ үгүс. Сахалыы эйгэни олохтуур кэнчээри ыччакка холобур буолуу түмсүү сүрүн соруга буоллаҕа. Баҕар, кэнники аҕыйах сылынан мантан кынат анньынан нэһилиэк киэн туттар дьоно-сэргэтэ, норуот маастардара үүнэн тахсыахтара. Аня Васильева, Мэҥэ Хаҥалас, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, эһигиттэн WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Үтүө сарсыарданнан «Ну, погоди, Чебурашка» мультиктарга улааппыппыт наһаа үчүгэй мультиктар этэ диэн суруйан ыталлар. Аха, дорообо, мин билиҥҥээҥҥи ылы Мауглины көрөбүн диэбиттэр. Мин эмиэ көрөбүн Мауглины. Алексей Дорообо Сунтаар сиэйэтигэр олорор Елизавета Алексеевна Филиппованы Саха Республикатын социальнай службатын туйгуна буолбутунан сыралаах үлэтэ сыаналаммытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, туйгун доруобуйаны баҕарабыт. Шеяттан Людмила Ивановна Алексеева, Кэскил түөлбэ олохтоохторо ыытыллар. Онтон салгыы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин ол курдук дьэ күн бэҕэһээ аан дойдутааҕы архыып архивтар күннэрэ буолан ааста. Онуоха дьэ ыалдьыттарым Туяра Андреевна Флегонтова Саха Республикатын национальнай архивын информацияны биэрэр салаа сүрүннүүр архивиһа уонна Вячеслав Сергеевич Сивцев Саха Республикатын народнай архивын докумуоннарын туһаныыга салаа главнай архивиһа. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Деми кэпсэтиим сүнньүтэ бүгүн мультик туһунан сэ. Еще бай бүгүн Союз мультфильм төрүттэмит. Эһи билии мультиктары көрөҕүт да? Көрөн буоллаҕа дии. Көрөн бу. Оҕолорбун кытта кинотеатрга баран өссө көрөбүн уонна дьиэбитигэр эмиэ көрөбүт иһин биир мультик кэллэҕинэ. Урукку кэмнээх мультиктары көрөҕүт? Урукку кэмнээҕилэри То оҕобутугар хардары хэбиэскэ мультиктары көрдөрөхпүт иһин баҕарабыт ардыгар. Мин оҕом пока наһаа кыра ол иһин пока хаалыы. Так улааттаҕына көрдөрөн көрүөтүбүт. Аха, сөп. Онотон бу ааспыт аан дойдутааҕы архивистар архивтар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Эһи быһаччы үлэлэһэр дьордон буллаххыт. Дьэ, биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиги бу үлэҕит сүнньүнүн билиһиннэриҥ эрэ баҕаластыыбыт. То бастатан туран бу профессиональный архивтар күннэринэн түгэнинэн туһанан бииргэ үлэлиир архивистары эҕэрдэлиибин, Саха Республикатын архивистарын барыларын. Онно то бу бырааһынньык 2007 сыллаахтан бэлиэтэнэр, кылгастык этэр буоллахха. Бу аан дойдутааҕы сообщество тэриллибитэ мировой архивистар киэннэрэ. Бу күн 9 июня. Хэп онтон ыла бу 2007 сылтан бэлиэтиннэр. Бу сообщество төрдүн аҕыс сыллаахха тэриллибитэ. Россияҕа буоллаҕына архивтар бырааһынньыктара кулун тутар уон күнүгэр бэлиэтэнэр. Ол курдук Петр I аан бастаан дойдубутугар бу государственный акт баттаабыт эбит 1773 сыллаахха. Онтон ыла дьэ бу архивариус, архивист диэн идэ дойдубутугар баар буолбут эбит, докумуон үлэтэ саҕаламмыт эбит. Кылгастык этэр буоллахха историяттан баһатардан. То биһиги архыыппыт бу Россияҕа бу субъекка, биһи субъекка региоҥҥа улахан архыып буолар. Ол курдук балтараа мөлүйүөнтэн тахха докумуон хараллаһытар биһиэхэ. Ону таһынан улахан баҕайы фотофондалаахпыт. Онно уонтан тахха тыһыынча, 17, 16 тыһыынча курдук хаартыскалар хараллаһыталлар, подлинниктар. Ону биһиги электроннай базаҕа көрдөрөбүт, ааҕар саалаларга. Ону таһынан биһиэхэ архыыппытыгар уон отдел үлэлиир. Ол курдук мин отдел информационных услуг диэҥҥэ, ол эбэтэр өҥө оҥорор информация биэрэр отделга үлэлиибин. Читальный залаҕа үлэлиибин. Биһиэхэ араас дьоннор сылдьаллар читальный залга. Ол курдук историяны интэриэһиргиир дьоннор, аймахтарын көрдүүр дьоннор, туох эрэ тэрилтэ тэриллиитин, араас-араас темалаах. булан биэрэр буллаҕын Онно булан биэрэргэ мин көмө оҥоробун. Копиялары. Копиялары биһи платный өҥөлөрү оҥоробут, копиялары оҥоробут, сканирование оҥоробут, араас хабааннаах запростары оҥоробут, тематическай диэн баар, родословный диэн баар, социально-правовой диэн баар. Олох киэҥ эйгэлээх. Олох киэҥ араас направлениялаахпыт. Ото Вячеслав? Ото архив сүрүн сыала-соруга бу историческай докумуоннары харайар сыаллаах буолла дии. Ол гынан маны таһынан өссө архив дьоҥҥо бу доступ оҥоруохтаах ол докумуоннарга уонна популяризация үлэтин ыытыахтаах. Ол аата тугуй диир буоллахха, холобура мин отделым үлэтэ ити игин араас докумуоннар сборниктарын таһаарабыт. Ол сборниктары холобура интэриэһиргиир дьоннор ыланнар көрүөхтэрин сөп, ааҕыахтарын сөп уонна били холобура студеннар научный үлэ суруйалларыгар диэн сороҕор ол сборник документов ылан көрүөхтэрин сөп. Онно валлаан буквально били холобура историческай личностьтар тустарынан или буолан ааспыт событиялар туһунан докумуоннары маннык тематически мунньамма кинигэ курдук таһаарабыппыт. Ол кинигэннэн көрөннөр ол ссылкалааннар туттуохтарын сөп. Өссө буоллаана лекция ааҕааччыбыт биһи оскуола оҕолоругар улахан да дьоҥҥо мин бу холобура хаас кыайыы күнүгэр анаан Хака Хэре Аҕа дойду сэриитигэр диэн темаҕа лекция аахпытым библиотекаларга, оскуола үөрэнээччилэригэр өссө выставка бэлэмниибит. Ол выставкаларга биһиги биһиэхэ баар докумуоннартан холобура араас теманнан туом мероприятие буолар буолла ханныыр нэһилиэк юбилейа дуу киһи юбилейа дуу ол юбилейный даталарынан иин биһиги холобура ыламмыт ол докумуоннары ылан көрдөрөбүт. Ото бу архивы кытта үлэлииргэ дьону үөрэтэҕит тэһиги. Кулар киһи ылда даҕаны мээнэ хатаабата буолуо. Ото ол историческай факультекка иэн специально үөрэнэллэр. Биһиэхэ историк, архивист үөрэхтээх билигин эдэр көлүөнэ үлэһиттэр, архивистар элбээтибит. Биһиэхэ үлэлии кэлэллэр. Дьоннор маннык ханыыллара буолуо, баҕар бу быыллаах докумуоннарга кырдьан хаалбыт ачкыылаах оҕонньоттор, эмээхситтэр олороллор диэн представлениелаахтар. Билигин буоллаана бириэмэ уларыйан, Олох сайдан, билигин эдэр көлүөнэ архивистар наһаа элбээтибит. Мин холобура 10 сыл буолла быйыл үлэлээбитим. Слава эмиэ уонча буолан эрэр Онон эдэр көлүөнэ архивистар биһи элбээтибит. Эти хаартысканан үлэ диэн билигин үгүс киһиэхэ кырдьык бу архыыба диэн бу хаартыскалары буллаҕа дии. Ура дьиэлэ семейный альбомҥа ура. Ону те хаартыска билигин саһарар, адьанар, бытарыйа сылдьар буолар. Итини киһи хайдах өр кэмҥэ харыстыан үһү? Итини уопсайынан докумуону сөпкө харайдахха кини өр үчүгэйдик хараллар. Холобура биһи сүрүн үлэбит докумуону харайыы, учет уонна бу туһаныы диэн использование диэн хэп. Били температурата, Ол курдук уровень влажности туспа барыта туспа быраабылалаах докумуону кумааҕыны хранить гынарга условия температура диэн тутуһаҕын, влажность диэни барытын тутуһаҕын. Холобура, дөкүмүөн 17-19 кыраадыска күнэ суох хараҥа сиргэ харыллыахтаах коробкаларга салгын сиигэ биэһон, биэһон биэс бырыһыантан үрдүө суохтаах. Оччоҕуна докумуон өр сытар, өл үчүгэй туруктаахтык хараллар. Ону биһиги архивистар ситиһиэхтээхпит, ону биһи сүрүн үлэбит оннук буолар. Бу кэлэр кэнчээри ыччакка бу сыаналаммат биһи культурнай, историческай, научнай, экономическай суолталаахпыт биһиги дьиҥэр. Төһө сатананан уһуннук харалларын гына диэн. Харайыахтаахпыт биһиги сыалбыт задачабыт оннук буолар. Она кыдьыттан биллэн турар маннаттан бу аныгы технология эппиэттиир эмиэ ирдэбил наада буолла. Дии дьиэтэ, уота, киэҥэ, куоҥа бытта. Оннук. Чэ бу түһ да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онно өссө төгүл бу ааспыт идэлээх бырааһынньыккытын сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Инникитин даҕаны бу үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт, билигин нууччалыы тылынан биэриини көрүөхпүт, аҕыс аҥарга бииргэ буолуохпут. WhatsApp-ка хуруйа олоруҥ 8914 279 22 62 нүөмэргэ мультиги көрөҕүт дуо диэн көрсүөххэ диэри. Дорҕоонноох дорообо, эйэҕэ сэҕэрдэ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бэс ыйын онус күнэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн дэ бу Америка холбоһуктаах штатыгар туох шариковай ручканы патеннаабыттар. Ото бу ручка туһунан кылгастык билиһиннэр эрэ буоллахха бу күн айыллыаҕыттан лата тута 10 тыһыынча ручка 12 долларга атыламмыт. Ол хаҕына бу Америка рабочая бу орто хамнаһа буолар эбит. Онто билигин сир үрдүнэн барыта 900 мүнүүтэ иһигэр 900 ручка атыыланар эбит. Аны туран буллааны биир киһи сылга түөрт ручканы туттан туттуон сөп. Онтон дьэ биир хаачыстыбалаах үчүгэйдик суруйар ручканан киһи уопсайа биэһин тыһыынчаттан тахса тылы суруйуон сөп эбит. Онтон дьэ бу шариковай ручкалары коллекциялааһын бу туох диэни стилофилия диэн ааттаах эбит. Онон диэн өйдөөн кэбиһиҥ стилофилия диэн бу шариковай ручканы коллекциялааһын. Ото самый ыарахан сыаналаах уонна кыһыл кинигэ э, Гиннес рекордун кинигэтигэр киирбит шариковай ручканы бу платиновай ручка Монтеграппа диэн аттааҕа кини буоллаҕына сыаната 1 миллион евро. Маны таһынаттан билигин олох сайдан ручка көрүҥэ быһыыта таһаата даҕаны үрдээҕин диэн элбэх уонна уларыйда даҕаны бэл диэтэр билигин сыа хуруйдаххына маннык хотуоххун сөп аны хуруйа олордоххуна саҥарар ручкалар бааллар эн тугу хуруйаргын букваҕын барытын үтүктэллэр аны туран сыа хуруйдаххына уотунан да охсуон сөп көннөрүөхтэрин да сөп уонна оттон маны таһынан бэл диэтэр тылбаастыыр ручкалар кытары бааллар. Ити курдук олох-дьаһах сайдар, ону тэҥэ отто биһи туттар малларбыт эмиэ сайдаллар. Билигин салгыы дьэ республика республикаҕа халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнүс ылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга сүүрбэ, 23 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр эмиэ сүүрбэ, 23, соҕуруу улуустарга 17, 22, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 22, 25 градуска тиийэ сылыйыа. Өлүөн алын тардыытынан 20, 23, арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 23 градус сылаас буолуоҕа. Халыман дьигир улуустарыгар 13 25, Дьааҥыга 23, 27 градус куйаарыа, хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 17, 24 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 16 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 24-26 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр, ол курдук дьэ дорооболоруҥ саҥа күнүнэн Алексей мин биир ыйытыылаахпын. Тоҕо эр дьоннор бары мультигы сөбүлээн көрөллөрүй диэбит сөп. Биһиги аҕабыт саастаах киһи эрээри дьэ мультиктары аһара сөбүлээн көрөр. Көрө олорон улахан баайдык күл да күл буолар диэбиттэр. Дьэ ону билбэппин баҕар биир эмит көрөөччүлэр итиннэ баҕар хоруйдааххыт буолуо, онон биһи WhatsApp нүмеригэр суруйан ыытыҥ. 8 914 279 22 62 нүмергэ. Онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Биэриибит салҕанан барар 2017 сылтан коммерческая суох общественнай хамсааһыннары өйүүр президент грант фондата баар. Бу фонда конкурсугар Саха сирин социальнай общественнай хамсааһыннары кыайан дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар араас үлэни ыыталлар. Дьэ бу күрэххэ кимнээх хайдах кыттыахтарын сөбүн, хас түһүмэҕинэн ыытыллары сиһилии Софья Наумова кэпсиир. Урукку сылларга фонд сылга иккитэ конкурсу биллэрэрэй буоллаҕына быйылгаттан үс төгүл төхтөрүйэн туран ыытар. Бастакы түһүмэх сыл саҕаланыыта буолбута. Онно биһиги республикабытыттан 97 бырайыаккыттан 11 үлэ 17 мөлүйүөннээх өйөбүлү ылла. Бу 11 проект араас улуустартан киирбит. Усть-Янаттан, Амматтан, Горнайтан, Мирнэйтэн уонна Ленскайтан, уоннаттан Дьокуускай куораттан икки проект. Оны түөрт проект бу республиканскай хабааннаах улахан организациялартан кыайдаһы. Самый сүрүн направлениеттан бу охрана окружающей среды, оны защита животных диэн элбэх проект киирбитсе, онна сохранение исторической памяти диэн, онна социальная защита граждан диэн. Эти основной направлениялар фонданан өйөммүттэр биһиги республикабытыттан. Конкурска кыттыан баҕалаах киһи фонд сайтыгар киирэн сайаапкатын бырайыагын ыытар. Өйөбүлү 13 хайысхаҕа биэрэллэр. Дьиэ кэргэни, тулалыыр эйгэни, культураны, чөл олоҕу, онтон да атын дьон-сэргэ олоҕун тупсарар темалары сэргииллэр. Бастакы түһүмэҕи ааспатах кыттааччылар сыыһаларын көннөрөн салгыы иккис-үһүс түһүмэххэ докумуоннарын ыытыахтарын сөп. Иккис этаппыт былаана с 10 июня по 31 июля буолар, онно үһүс этап күһүн буолар. Онно уопсайынан биһи сылбыт сорукпут диэн бу сылга 200-тэн аҕыйаҕа суох проегы биэриэхтээхпит. Уонна 80 кыайыылаах бар буолуохтаах диэн. Серафим Иванов олох ыарахан түгэнигэр түбэспит дьону чөлүгэр түһэрэр алмаас тэрилтэ салайааччыта. Конкурска үлэ киһини киэргэтэр диэн темаҕа бырайыагын суруйан бастакы түһүмэх кыайыылааҕынан буолбут. Куоракка реабилитационный центрдаахпыт уонна Кэбээйи улууһугар Арыылаах нэһилиэгэр эмиэ туох сельскохозяйственная реабилитационная коммуна диэн тэрилтэлээхпит. Онон ол тэрилтэлэрбит бу дьоммутун холобур дьарыктыырбытыгар туох мастерской арыйарга онно суруйбуппут проекпыт. Уопсайа проекпыт биир мөлүйүөннээх, онтон бэйэбит харчыбыт 500 буолар уонна 497 тыһыынчаны грант Путина көмөлөстө. Социальнай хамсааһыннары фонд бастакыннан көрөр. Алмаас тэрилтэ бу сылга 10 киһиэхэ көмөлөһөн, кинилэри дьиэ кэргэннэригэр ыраас сырдык олоххо түҥнэрэр сыаллаах. Холобур дьоннор үлэлэрин быыһыгар дьарыктаналларыгар кыракый мастерской арыйар былааннаах. Биһиги республикабытыттан ааспыт сылларга бу граҥҥа тиксэн куораты тупсарбыт, дьон олоҕор күүс-көмө буолбут тэрилтэлэр бааллар. Идеялаах буоллаххытына бырайыактаргытын президент гранын биэрэр фондаҕа киирэн ыытыаххытын сөп. Софья Номова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн Дьокуускай. Онтон бу күн 1936 сыллаахха Москваҕа Союз мультфильм киностудия төрүттэммит. Онон билигин эһигинигитигэр историятыттан быһа тардан билсиэххэ. Союз мультфильм тэриллиэҕиттэн ыла ити кэминээҥи оҕолор олохторо өссө сэргэхсийбит, киргэйбит. Аан бастакы «В Африке жарко» диэн өҥө суох мультик 1936 сыллаахха тахсыбыт. Бу мультигы үгүс киһи өйдүүр буолуохтаах. Бастакы саҕалааһын кэннэ сыл буолан баран өҥнөөх мультиктар утуу-субуу тахсан барбыттар. 1904 сыллаахха бастакы толору метражтаах «Конек-горбунок» диэн уруһуй мультик күн сирин көрөн кырачааннары үөрдүбүт. На земле и под землей он товарищ будет твой. Кэлин 6-17 сылларга элбэх сериялээх мультиктар тахсыталаабыттар. Холобура Маугли, Малыш и Карлсон. Как тебя зовут? Меня? Ну, не меня же, тебя. М малыш. Ух, малыш. Нет, надо вот так, вот как меня зовут. Карлсон, который живет на крыше. Умка, ну погоди. А все бегут, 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 бегут. Бременские музыканты, Винни-Пух, Крокодил Гена, уонна да атыттар. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр ааҕан иһитиннэриэм күндү ийэбитин, эбээбитин Үөһээ Бүлүүгэ олорор Иванова Людмила Васильевнаны төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, тобус толору дьолу, байылыат олоҕу, эн биһиэхэ өрүү сүбэ-ама, өйөбүл, тирэх буоларгыттан ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эҕэрдэни кытта уолаттарыҥ, кийиитиҥ, сиэттэриҥ Вова, Каролина уонна Сашенька ыытар. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр бу чааска диэри биһини кытта биирэ бииргэ буола олороргутуттан үрдээн диэн үөрэбит уонна махтанабыт. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Үтүө сарсыарданна мин саамай сөбүлүүр мультигым «Аленький цветочек». Билигин даҕаны түбэстэхпинэ хайаан даҕаны көрөбүн. Оҕолорум «Ийээ, эн мультигыҥ кэллэ» дииллэр эбит. Наһаа үчүгэй. Аһа, мин биирэ этиэхпин баҕарабын, мультиктары тоҕо киһи сөбүлээн көрөрүй диир буоллахха, ис хоһоонноро интэриэһинэй. Мэник, тэник, оҕо саастаргын санаталлар. Ол иһин сөбүлээн көрүллэр мультиктары ордук эр дьон диэн Лэгэнтэй Тиитэп ыытар. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, то биһи биһириибит салҕанан барар. Билигин киһи барыта тон кэрэ аҥардар ордук халадаай, сахалыы таҥаһы хаһыаччыгы кэтэллэр эр дьон соно, хомһуол кэтэр эмиэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Маны таһынан биһиги кырачааннарбыт эмиэ сахалыы таҥнаһдьалары отто киһи хараҕын эрэ үөрдэр. Маныаха дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар Золотник салон бэртээхэй бэлэхтээх буолла. Сиһилии Карина Семенова кэпсиир. Бэс ыйа ыһыах ыйа, бэс ыйа айылҕа тыллар бэлиэ кэмэ. Үөһээҥҥи үрүҥ айыылар сиргэ саамай чугаһаан турар кэмнэригэр сүгүрүйэр, алгыс ылар ытык күммүтүн ох курдук оҥостон, сибэкки курдук симэнэн көрсөрбүтүн саха омуга өбүгэ саҕаттан биһириибит. Ыһыах күн кынталдьыйбыт кэрэ аҥаардай киэргэнэн, симэнэн, олоҥхоҕо хоһуллар Туйаарыма Куону санаталлар. Ыһыаҕынан сибээстээн Золотник ювелирнай салоҥҥа мин киэргэл, симэх, ытарҕа, биһилэх көрүнэ кэллим. Кэрэни сырдыгы саҕар Золотник ювелирнай салона олохтоохтору уонна ыалдьыттары үрүн, кыһыл көмүс киэргэллэргэ араас чэпчэтиилэринэн маанылыыр. Золотник бары салоннарыгар кэлэн 60 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчээбит көмүстэри атылаһыаххытын, көрүнүөххүтүн сөп. Золотник салоннарыгар барыларыгар цепочкаларга кыһыл көмүскэ 60 бырыһыан скидка буолар. Онно атын көмүскэ 5 бырыһыан скидка, онтон үрүҥ көмүскэ 25 бырыһыаҥҥа дылы скидка буолар. Чэпчэтиилэр 5 ыйын 7 күнүттэн 21 күнүгэр дылы буолар. Чэпчэтии бэс ыйын сэттис күнүттэн 21 күннэригэр тиийэ уопсайа 14 хонук устата ыытыллыаҕа. Манна саҥа үрүн кыһыл көмүс киэргэллэр, бастыҥалар илин кэбиһэрдэр баар буолуохтара. Онтон эр дьон өттө сахалыы сон курдарын, быһыччалары уонна быһахтары көрүнүөххүтүн сөп. Золотник ювелирный салон бастыҥнартан бастыҥ диһаныбын Саха Республикабытыгар уонна куруук үнники күөҥҥэ сылдьар ювелирный салон. Уонна дьэ урут студенны сылдьар бириэмэбиттэн куруук манна сөбүлээн кыһыл көмүс да буоллун, үрүҥ көмүс да буоллун куруук үчүгэй баай удамыр скидкалардаах, ону туһанан куруук манна кэлэн ылааччым, бэйэбэр эрэ буолбакка чугас дьоммор бэлэх курдук эмиэ ылааччым. Холобура бу түгэнинэн туһанан мин бу ийэбэр сотору төрөөбүт күнэ буолар, киниэхэ наһаа үчүгэй бэлэх ыллым. Бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыаны, тапталы бигэргэтэн эдэр дьон кэрэ аҥааргытыгар, күн күбэй ийэлэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар түгэни туһанан бэлэх оҥоруоххутун сөп. Үрүҥ тунах ыһыаҕы уруйдуу, саха саҥа дьылын айхаллыы, кэрэни сырдыгы саҕар Золотник салонун кытта көрсүн. Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн. Кырдьык даҕаны үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланнылар. Онон дьэ бу түгэни мүччү туппакка Золотник салоҥҥа бараҥҥыт эһиги чугас дьоҥҥутугар бэртээхэй бэлэхтэри ылаҥҥыт үөрдүөххүтүн сөп. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр дьэ күнтэн күндү мааны оҕобутун, ийэ-аҕа буолбут күн буолан кэлбит Данилбытын 9 сааһын туолбут төрөөбүт күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киил мастыы кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри. Дьоллоох оҕо сааһы элбэх доҕоттору куруук бу курдук үөрэ-көтө сылдьаргар. Эйигин наһаа күүскэ таптыыбыт. Ийэҥ, аҕаҥ, быраатыҥ Ганя Дьячковскайтан, Дьячковскайдар Чурапчыттан ыыталлар. Таптыыр тойон аҕабытын, амарах эһээбитин, педагогическай үлэ ветеранын Александров Алексей Петровиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, күүстээх санааны, дьолу баҕарабыт. Амма Алтаныттан кэргэниҥ, Дьокуускайтан, Намтан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ыыталлар. Ото Мэҥэ Хаҥалас улууһун Суола бөһүөлэгэр Матрена Петровна Степанова өбүгэ төрүт дьарыгын сайыннаран туһугар далбар түмсүүнү тэрийэн үлэлэтэр. Бу түмсүү кылынан, кыбытыктаах тигииннэн уонна сахалыы таҥас тигиитинэн айымньылаахтык үлэлээн-хамсаан, аҕыйах сыл иһигэр нэһилиэк олоҕун сэргэхситтэ сиһилии Аня Васильева сюжетыгар көрүөххэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ саха норуота илиитинэн айан-тутан оҥорон таһаарар үйэлээх үгэстэрин бэрт хорутуулаахтык сайыннарарга үлэлэһэллэр. Бу дириҥ ис хоһоонноох дьаһалга олоҕуран оччолорго Суола бөһүөлэгэр баһылыктыы олорор Владимир Шарин олохтоохтор кылынан өрүү сатабылыгар ылыстыннар диэн бэйэтэ булан-талан сылгы сиэлин аҕалан Матрена Петровнаҕа туттарбыт. Онтон саҕалаан нэһилиэк дьахталларын далбар түмсүүтэ тэриллэн барбыт. Тан сиэл тыытыллар, онтон тыытан баран сааһыланар, онтон дьэ хатыллар. Онно икки кыыспыт үчүгэйдик хатыыллар этэ. Мин бэйэм даҕаны үчүгэйдик хатаабат этим, ол кыргыттартан дьэ үөрэнэммит хаҕалаабыппыт. Онтон өрүүнү буллаҕына мастер-класстарга гин сылдьыбытым ити 2013-кэ үстэргэ-түөртэргэ онтон үөрэтэммин уопсайынан дьахтар киһи садаабата диэн суох кыратык хараҕынан өрө көрүөн наада Далбардар биирдии бэйэбитигэр сэлээппэ, сыпсыыка уонна дэйбиир оҥостобут диэн саҕалаан баран, дьарыктарыгар олус умсугуйан хаалан, олбохторго, сорохтор хайыы-үйэ 200 сэлээппэлэригэр тиийэ үлэлэһэ сылдьаллар. Кыл оҥоһук үлэтэ сырата элбэх Аны былааны бары үлэһит дьоннор ол иһин киэһэттэн киэһэ кулууппутугар мустабыт. Туох уонна бириэмэлэрэ суох бириэмэлэрэ гин суох буллахтарына дьиэлэригэр задание ыланнар илдьэ бараллар. Онтукайдарын хайаан да аныгыскы аһасыҥ кэлиилэригэр оҥорон аҕалан бэлэмнээн аҕалаллар. Онон онон элбэтэ элбэх буоламмыт сөрүөбүтүн чэ биир ый биир ыйынан игин бүтэрэбит. Сыл ахсын улуус үрдүнэн ыытыллар культура уонна спорт эстафетата нэһилиэк дьонун сүрдээх түмэн үлэлэтэр улахан суолталаах тэрээһин. Манна быыстапка көрүүтүгэр түмсүүнэн тигиллибит өбүгэ саҕаттан кэлбит оҥоһуктарга улахан сыанабылы биэрэллэр. Онно далбардар сахалыы таҥас комплегын тигэн, Маны тэҥэ ат симэҕин тиһэҕэр тиэрдэн ситиһиилээх үлэлэрин түмүгүттэн үөрүүлэрэ үгүс. Сахалыы эйгэни олохтуур кэнчээри ыччакка холобур буолуу түмсүү сүрүн соруга буоллаҕа. Баҕар, кэнники аҕыйах сылынан мантан кынат анньынан нэһилиэк киэн туттар дьоно-сэргэтэ, норуот маастардара үүнэн тахсыахтара. Аня Васильева, Мэҥэ Хаҥалас, Саҥа күн. Ити курдук биһиги корреспонденнарбыт республика хайа да муннугар сырытталлар, интэриэһинэй дьону буланнар, көрсөннөр маннык үчүгэй сюжеттары оҥороллор. Илдьиттэр киирэлэр күндүтүк таптыыр уолбун Горохов Никаны төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиини, эҕэрдэни кытта ийэҥ уонна биэс бииргэ төрөөбүт балтыларыҥ, бырааттарыҥ биһиги эйигин күүскэ таптыыбыт диэн Усуйаана улууһуттан Хаһааччыйа бөһүөлэгиттэн ыыталлар. Муома Победатыгар олорор Виталий Гаврильевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай дьоллоох буол Дьокуускайтан вензеллэр итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Оту биһи биэриибит салҕанан барар. Быйыл сайын үп-харчы эйгэтигэр кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук хапытаалы амнистиялааһын, ипотекалаах дьоҥҥо каникул, дьиэ тутуутугар өлүүлээхтэргэ көмө, иэс биэриигэ кредиттээһиҥҥэ хааччахтааһыннар туһунан Уһук Илиҥҥитээҕи баан иһитиннэрэр. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн дойду үрдүнэн ОСАГО, ДСАГО страховой компанияларга үп-мал мөккүөрүн бэрээдэктээһин, хонтуруоллааһын чааһа киһи быраабыгар боломуочунайга бэриллиэҕэ. Саҥа ылыныы олохтоохтор үп-харчы ырыынагар итэҕэллээх уонна мөккүөр үөскээбэтин туһуттан киирдэ. От ыйын маҥнайгы күнүттэн заемщиктарга анаан бырыһыаҥҥа хааччах киирдэ. Ол курдук биир сылга потребительскай кредиттээһиҥҥэ уонна иэс ылыыга эбии төлөөһүн кыччыаҕа. Бырыһыан, хамыыһыйа, штраф уонна отойку төлөбүрдэрэ уопсай кредит кээмэйиттэн икки эрэ төгүлгэ диэри үрдүөн сөп. Холобур, кредиттээһиҥҥэ уонна иэс ылыыга бырыһыан ставката саамай үрдээбитэ күҥҥэ биир сыалай 5 бырыһыантан 1 бырыһыаҥҥа тиийэ халбаҥныахтаах. Бу саҥа киирбит быһаарыныы кыра кредиттэртэн ураты барыларыгар үлэлиэҕэ. Маны тэҥэ от ыйын саҥатыттан хамсаабат баайы-дуолу дольщиктарга атыылааһын эскроу счетун нөҥүө ааһыаҕа. Дьиэ тутааччы тутуу кэмигэр бэйэ харчытын эбэтэр баантан ылбыт харчыны туһанар буолуоҕа. Хайа эмит дольщик хамсаабат баайын-дуолун дьиҥ хаһаайынынан докумуоҥҥа бигэргэтилиннэҕинэ биирдэ дьиэ тутааччы кини харчытын туһанар бырааптанар. Өскөтүн тутар хампаанньа дьиэни туттарыыга кэккэ мэһэйдэри, кыһалҕалары көрүстэҕинэ, баан дольщиктарга харчытын төннөрөр. Эбэтэр бааҥҥа куттал үөскүүр түгэнигэр дольщиктары судаарыстыба эскроу счетун нөҥүө көмүскүүр. Бу бэрээдэк сыала-соруга албыннаппыт дольщиктарга суоһуур куттал эппиэтинэһэ мантан ыла бааҥҥа уонна дьиэ тутааччыларга буолуоҕа. От ыйын 31 күнүттэн ипотекалаах дьон кэккэ кыһалҕалары олох очуругар түбэстэхтэринэ ыйын аайы төлүүр төлөбүрдэрин кыччатыахтарын эбэтэр тохтотуохтарын сөп буолар. Заемщик бэйэтэ ханнык кэмҥэ уонна хас суумманы төлүүрүн бэйэтэ ыйар буолар. Бу өҥөнөн саҥа ипотеканы былаанныыр уонна ылбыт дьон туһаныахтарын сөп. Льготанан биир киһи биирдэ эрэ туттар кыахтаах. Маныаха төрүөттэр үлэни сүтэрии, доруобуйата айгыраан бастакы, иккис группалаах инбэлиит буолар түгэнигэр уонна икки ыйтан тахса субуруччу үлэтэ суоҕунан ааҕылыннаҕына. 2019 сыл бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн 2020 сыл олунньу ый 29 күнүгэр диэри дойду үрдүнэн үһүс хапытаалы амнистиялааһын буолуоҕа. Бу кэм устата баҕалаах дьон кыраныысса таһыгар баайдаах, счеттаах, компаниялаах буолахтарына декларация түһэриэхтэрин сөп. Үптэрин-харчыларын манна баар счеттарыгар көһөрүөхтэрин наада, онтон компаниялар анаммыт административнай оройуоннарга, ол эбэтэр Приморскай кыраайга уонна Калининград облаһыгар регистрацияланыахтарын наада буолар. Наһаа үчүгэй хоһоон кэлбит, ол курдук ааҕан иһитиннэриэм. Чэмэлийэн күн да күн күүппүт күммүт дьэ үөртэ, күөхтүүр оппут үүн да үүн, көхтөөх уйгу дьэ түстэ. Айгыр силик айылҕам, күөгэлдьийэ хамсаата, нуолур солко симэҕин көтө-дайа киэргэттэ. Атыыр сылгы дьырылаан, үөрүн күөйдэ алааска, ыанар ынах мэччийэн, үрүҥ илгэ дэлэйдэ. Самаан сайын эргийэн, көхтөөх үлэ оргуйда, ойор күнү былдьаһан, сүрэх күүскэ битийдэ. Айылҕабыт мичээрдээн, барҕа быйаҥ дэлэйдэ, уйгу олох тойугун ийэ сирбит ыллаата диэн биһиги эрэллээх көрөөччүбүт Надежда Аржакова Иванова ыытар. Дорооболорун сайыммыт кэрэ күнүнэн. Улахан махтал диэтилэр. Тэти курдук бу чааскылы миигин буолбут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махталбын тиэрдэрэбин. Онон бу үүммүт саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ эһиэхэ туох баар ситиһиилээх, үтүө түмүктээх буоллун диэн баҕабын тиэрдэбин. Бүгүн оттон Дьокуускай куоракка 24 26 градус куйаас буолар. Онон дьэ бэйэҕитин харыстаныҥ, бэргэһэтэ кэтэ сылдьыҥ уонна оттон буоларын курдук суумкаҕытыгар, рюкзаккытыгар иһэр уугутун хайаан даҕаны укта сылдьыҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.